Tell some of your staff. Ka sa cakacaka tiko kina gauna ratou vamadalataki au, vamadala vavinaka. Sa. Me kua ni vamadala vaka ga dua na koya, dua na tamata caqe pepa wabo tiko kina. I'm a professional businessman, Michael. Au sini, au, I come, I'm at the expense of BTFM. Right, what gini? So na nomudou boso de na cakacaka tiko na lewa rere vinaka Doris. Io. Sa tukuna tiko na taxi driver. Yadra vinaka vei na taxi driver ko i mai tukuna vei, vinaka, vinaka vei koya. Io, vinaka vei Doris tale ga na vamadalataki au vei na taxi driver qo. Io. Tarogi koya na taxi driver qo, koya noqu friend. Io. Io, o cei mada na tamata qo Babu, koya sa via kilai au. Io. Sini bera koya, qori dua na tamata lolo, a kanikani duka. A voqo au le, dredre sara na taxi driver qori. A voqo vei Doris, Doris, au io ta ka dina so na ka ni sa loro e tamata lolo, a. Io. Io, au sini tamata duka, na bani. Na bani au la devi ko qai hagtaki. A, la hagtaki ko, a. Kerekere mai kania. Ni vakamacala vaqo sara ga te, ei, ko na boso ni nomudou ka ni direction se cava qori. Directory. Io. Ha, directory. Na boso ni sales directory. Tukuna o koya, ko vakamacala tiki. Tukuna o koya, she is a sales director. Oh. Directory qori na vola ni talevoni. Aha, but same, same to the but. Aha, ko na sales directory. Oh, sales directory. Sa vaqo koya. O tamata Babu, na? Io. Vakamacala vaqo, oi. Ko cei sa tarogi Doris? A, ko na taxi driver. O taxi driver asking Doris, the sales directory. A, ko cei Babu? Ko cei ko Babu? A, ko cei ko Babu? Qai cava qai Era kita ke, keitou Fiji, kale i Vanua la keitou kila kece, na tamata. Taxi driver know everything in the city Suva. Right, Babu? Na cava qai vosa na sales directory o Doris vei na taxi driver? Oh, that's Babu come every morning, he's a farmer, one black fella, kanikani and tamata duka. Tamata lolo a kanikani qai tamata duka. They go because I come from the farm. A, tio, ka dina luvequ. Sega ko baleta ba every time You should tell Doris, kakua vosa vaqo. Keitou na farmer, they are millionaires. Millionaire, keitou na qai lade vei iko iko. Ko iko sa via biuta na takataka iko. A sa koya vata nei, vinaka vakalevu. I want to tell the people of this country good morning. Yadra vinaka. Ke ko iko me vosa na Doris, one, dua na siga, sa sucu tale. Dua na vosa sa tukuna na Robert Mugabe. Ko sa tukuna vaqo, ko ratou vei iratou na lewa, na? If you are ugly, you are ugly. Stop talking about inner beauty, because men don't walk around with X-rays to see inner beauty. Eh? Ah, right, but ga me coba tu dua na X-ray machine qai vovoki tu i tauni. Acha, anyway, yadra vinaka tamata kece, dua na siga vinaka, na siga Vakaraubuka qo. Yeah. Right, but kina. Yeah. Au sa via tukuna vei some people, so na tamata liumuri sa tiko na vuravura qo. Oi! Ha. Ei, straightforward short. Sa vakarau lako mai na veidigidigi. Yeah. I'm telling before the veidigidigi come, yeah, I'm telling there's some liumuri people sa tiko. I'm surrounded by them. Ei, ko cei sa liumuri ko iko, Babu? Ah, kemudou sa kila, ko na Maikeli, but kena luvena. Ai, every day eating fish in the market. Yeah. Right, but kina. Yeah. Kemudou bau sureti ko yau. Ai, moli, rokete, tavioka, wai buta, ika, miti, baji, vaqo, veimataqali. Kemudou dua na siga na kani Susana tale ga. Ah, levu ni kagana. Dua na levu ni kagana kemudou kania tiko. Ko iko sa raica mai vei na kana ika, re? E re, Maikeli, na gauna qo. Io. Na gauna na ka sa tukuna tiko Mister Frank Prime Minister. Io. Qori na tiko na ka sa vola tiko na social media. O social media? Ah, social media. Oh. Social media. Facebook. Facebook. Okay. Everything there. The truth, the lie, and the liumuri. Right, right, kini. A cava kemudou kana tiko i kea, Maikeli, kemudou sega ni sureti tiko au, re? Nai, raica. Vosota sara, Babu, na noa keirau sa sega ni sauma dua na ka. Qo dua na sponsor sa qiri mai. Sa vosa mai vei keirau, kemudrau sa basigalevu se bera. Keirau sa bera. Kemudrau lako mai makete, Susana. Time keirau lako yani makete sa tiko na kakana. Are, but almost every day ko kakana tiko i kea vei Susana? Io, qo sa sega, keirau sa sega, qo na sponsor sa sauma, re. Eh? Sponsor. Ratou sega ni sponsor taki koya au? Nai, ko ratou sa vosa rawa, sponsor ga, rua na lewe ni vanua. Kerekere Susana, io, na Tawakevu restaurant. Kerekere so na gauna sponsor taki au. Io. Kerekere. Ko iko sa, you also eat masari? Are, Michael, I want to eat mathri this weekend. Au vaqara tiko ika vinaka, are, me mititaki, na? Io. Me healthy, wealthy, wise kind of living. Right, man, kine? Sega, e veitalanoa baleta na liumuri, baleta ni tu na noa. Ei, e da ko ratou sa sarasara tiko na Facebook live video, ko ratou sa levu dredre tiko, ko iko sa vosa liumuri keirau. Ratou sa kila tiko. Au tamata vosa vadodonu, not crooked. Right, man, kine? So on behalf of myself and ko iko na luvena, I want to apologize. So, sorry, Babu. Keirau sa sega ni sureti iko na noa. Baka beta dua tale na siga. Sa tiko na ilavo vinaka na pocket, qai sa rawa lako kana mada na makete. Are, kemudou veisaumi this week? Veisaumi, ko cei sa vosa vei iko kece na ka? Are, director, nomudou director sa tukuna vei au. Acha, Michael, I want to tell that, ina neitou Prime Minister Frank Bainimarama, lako ni noqu koro na noa, Tailevu. Io. Lai vosa vei ira na lewe ni tamata. Tailevu is not a koro? Are, my village, re? My yasana. Oh. Mataqali, my everything. Io. Sa tukuna dou qarauna tiko. Na Facebook. Na digidigi sa vakarau lako mai. Veimataqali tamata na lako mai na gauna qo. Io. I'm concentrating my village, Tailevu. Michael, in the village when we sit, ni da sa qaravi tiko na turaga. Io. I want to know, long time, ni sa dabe na Prime Minister, dabe tiko vei ira na turaga. Ira na dabe opposite, na? Io. Right, right, kini? Turaga, right. Sega, au via kila tiko. Io. Prime Minister ke dabe vaqo, ko yau Prime Minister, kemudou na ke vakarau, kemudou na sit opposite, na? Io. Ira na marama dou dabe vei? Ko ratou sa dabe i muri. I muri vei? Na dakuna ratou na turaga. Ena laurai se sega? Sometimes they laurai, sometimes they don't laurai. Mostly in the kitchen. Oh. Ko ratou sa tiko muri. Baleta dua na ka au notice-taka na nona taba. Io. Ni sa vosa tiko Prime Minister neitou koro. Tamata kece sa varogo tiko, ratou sa varaici koya, Prime Minister sa vosa vaqo sa varaici tu, ratou sa varaici koya. E dua na tamata varaici somewhere else. O Ratu Epenisa. Looking at the women section there, fala. Wele, yadra vinaka noqu kai, vinaka vakalevu. But next time sa vosa vei iko, ko raica vakadua ko na tamata duatani na tamata noqu Ratu Epenisa. Right, vadi kine. Ko sa raica tiko na tamata sa sega ni raici koya na noa. Ko sa, ko cei? Ko sega ni raici koya? Sega, ba, sega. Ko raica vaqo. Ko dabe sara vaqo. Prime Minister vosa tiko ko, vaya sara. Look north policy. Vinaka vakalevu, Michael. Thank you, thank you very much.